Dima Ramnad Karbi Anglong Dolamara along adim nangkelang. Uttar Borbil outpost along police asaiphu drugs gram 2 endundet amat banghini aphan loklok. Howraghat SDO civil asahem puthot chedo thunangji, USUKA Howraghat aro. Pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Chiklo jon thom phli aphrang drone pen mohor nepsi pini puthot adim aklong nangkapangthek aphan nangkahumri thu. Pini adap porphai nerkep ra achitim apor malom Dolamara Police Station keton kelang asaikhi atum Kangana Ranaut pen Bollywood abitung atum Sarbura Ingti, Bogaram Tokbi lapen akaprek kaprek adim along damsi location mate film kashooting vekji adim along kelang padodam. Birta kelong ateng ke edon donni Karbi ahem along ta harchi nepponji lapen Kaipholangso Siloni malom ta harchi kenepponji alam do. Pinpur damsinang kedamtang aningkan ta Arkoi achiklo Dolamara lapen Rongmongve malom anek pu alamarjan harchi kenep asai padoponlo. Lapen penang an Karbi film artist anparta rong asor atum ta lamarjan along harchi klangdunlo. Kangana Ranaut aphan mohor kenepdunji aphan penang an media house atum pen bor-idunlo. Sita personal security atum keton kelang kangchingpik ajok mohor endunlong pame longle. Sita la non nanglitum aphan nangkepaklang amohor lake Facebook a-source pensi ke-en apot. Birta kelong ateng ke labangso film kashootingji aphan Phaikuni achiklo angbong malom pen pangchengji pusi chinidun. Pini Bollywood abitung atum aphan thang akesung kephophedetji aphan Dolamara Police Station a-OC Kulendra Nath lapen Bokakhat Police Station a-OC Bitupon Chetia atumsi keton kelang asai klemdun. Uttar Borbil outpost along police asaiphu drugs gram 2 endundet amat drugs kevan banghini ariso atum aphan loplot pusi birta longdun. Uttar Borbil outpost along police asaiphu ajo apor banghini ariso arideng pen araki ahormu mate drugs gram 2 nepdunlo. Bonta gram 2 vet a-drugs ke case ave. Case lam kedo nangji pulote linpho a-drugs nangji. Laso alam ningje amat drugs kevan ariso banghini aphan loplot pusi akoi pipo. মোৰ ঘটনাটো শুনা। সন্ধিয়া 6টামান বজাত মোক এজন মানুহে খবৰ দিলে যে চেণ্টাৰ বজাৰত মাৰপিট হৈ আছে। তাৰপিছতে মই পাৰ্টি পঠাই দিলোঁ, লৈ আহিলে। তাৰপিছতে লগতে এই কেনেল, KPLT surrender লোৱাকেইটা আহিছে। তাৰপৰা তেওঁলোকে ক'লে, এওঁলোকক আমি ড্ৰাগছৰ সৈতে পাইছোঁ। মই, "ক'ত পালা?" কৈছে, "বকলীয়াত।" তে বোলো, "বকলীয়াত পালা, বকলীয়াত চঞ্চাব লাগে। মোৰ ইয়াততো কোনো কাম নাই।" তাৰপিছত মই লগে লগে বকলীয়া OCক ফোন মাৰিলোঁ। বকলীয়া OCয়ে ক'লে, "মোকো জনোৱা নাই।" তাৰপিছতে তেওঁলোকক লৈ আহি পেলাই ল'ৰাকেইটাক যেতিয়া সোধ-পোছ কৰিছোঁ, কৈছে, "আমাৰ লগত বস্তু নাই।" তেওঁলোকে ক'ৰবাৰ পৰা চিৰিঞ্জ এটা আৰু এম্পুল দুটা দিছে। ইমানে। কিমান ড্ৰাগছ পাইছে আপুনি তেওঁলোকৰ লগত? এই এম্পুল দুটা পাইছোঁ, 2 গ্ৰামছ মান হ'ব। এতিয়া সোধ-পোছৰ কাৰণে আপোনালোকে যোনকেইটা ল'ৰাই আনিছিলে, তেওঁলোকক ৰাখিব লাগিছিল নে এই দুজনক ৰাখিব লাগিছিল? নাই, তেওঁলোকৰ লগত বস্তু পাইছোঁ বুলি আনিছে নহয়। সেইকাৰণে তেওঁলোকক সোধ-পোছ কৰিছোঁ, তেওঁলোকে স্বীকাৰ নাই বুলি ক'লে যিহেতু। স্বীকাৰ কৰিছে, খাওঁ তেওঁলোকে আমি। নাই বুলি ক'লে, কিন্তু তেওঁলোকৰ হাতত ক'ৰ পৰা আহিল সেইটো আপোনালোকে বিচাৰিব লাগিছিল। যোনকেইজন ল'ৰাই ধৰি আনিছিল, তেওঁলোকৰ হাতত ক'ৰ পৰা আহিল সেইটো তেওঁলোকৰ হাতততো আমি সুধিবলৈ নাই, তেওঁলোকে তেওঁলোকে ক'ৰ পৰা আনিলে ড্ৰাগছ যিহেতু? এতিয়া তেওঁলোকৰ লগত পাইছোঁ বুলি কৈছে। তেওঁলোকে, আপুনিয়ে দেখোন ক'লে। আপুনি তেওঁলোকেহে অস্বীকাৰ কৰি আছে। এতিয়া বস্তুটো ক'ৰ পৰা আহিলে? ক'ৰ পৰা আহিলে এতিয়া বস্তুখিনি ক'ত আছে? এতিয়া কিমান পৰিমাণ পাইছে? এইটো মোৰ লগত আছে। কিমানখিনি পাইছে? দুটা এম্পুল পাইছে আৰু এটা চিৰিঞ্জ। আপোনাৰ যি প্ৰাথমিক তাৰ পিছত কি হ'ল? ধৰক আনিছে তেওঁলোকে, আপোনালোকে ৰিকভাৰী কৰি আনিছে? ল'ৰা দুটা। কি অৱস্থাত পাইছিলে আপোনালোকে? নাই, অলপমান মাৰপিট কৰিছে, ইমান জখম নহয়, লগে লগে মই বকলীয়া মেডিকেল কৰাইছোঁ। যি কেইজনে মাৰপিট কৰিছে তেওঁলোকক পাইছিলে আপোনালোকে? পাইছোঁ, মই আনিছোঁ। তাৰপাছত? তেওঁলোকক সোধ-পোছ কৰিলোঁ। তাৰপিছতে তেওঁলোকে KNLFৰ চাৰেণ্ডাৰ ল'ৰা চিনাকি দিছে। KPLT নে KNLFৰ? KPLT। হয়। তাৰপিছত? চিনাকি দিছে। তাৰপাছত? তাৰপিছতে তেওঁলোকক সুধিলোঁ, তেওঁলোকে কৈছে এওঁলোকে ড্ৰাগছ খায় আৰু এওঁলোকক আমি দুটা এম্পুলৰ সৈতে পাইছোঁ। তে পাইছা বোলো থানাত চোন যাব লাগে তোমালোকে। তোমালোকে নিজে মাৰপিট কৰাৰ কোনো অধিকাৰ নাই। তাৰপিছত মই লগে লগে তেওঁলোকে যে বকলীয়াৰ পৰা উঠাই লৈ ইয়াত আনিছে, এইটো অপৰাধ হোৱা নাই জানো তেওঁলোকৰ? অপৰাধ হৈছে। হয়। মাৰপিট কৰাটো অপৰাধ নহয়। মাৰপিট কৰাটো অপৰাধ হৈছে। মাৰপিট কৰিছে, এজন ল'ৰাটো লেঙেৰা হৈ লেঙেৰা হৈ গৈছে এজন ল'ৰা। নাই, আমি মেডিকেল কৰোঁতে ডক্টৰে কিন্তু চিম্পুল বুলি দিছে। হয়। এতিয়া আপুনি হা? এতিয়া কি ব্যৱস্থা ল'লে তেওঁলোকৰ? এতিয়া মই ঊৰ্ধ্বতম বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষক সোধ পোছ কৰিলোঁ। তেওঁলোকে ক'লে যিটো বস্তু মানে কেছ ল'বলৈ হ'লে 5 গ্ৰামছ লাগিব, এতিয়া জুখিলোঁ 2 গ্ৰামছ আছে, গতিকে এইটোতো আৰু কেছ নহ'ব। গতিকে তেওঁলোকক মানে পৰিয়ালক চমজাই দিবলৈ দিলে আৰু ছেকেণ্ড টাইম এনেকুৱা সেইটো কথা ক'বলৈকে আমাক কিয় বঞ্চিত কৰিলে আপুনি সংবাদ মাধ্যমক? আপুনি পিছ দুৱাৰেদি গুচি গ'ল। আৰে, মোৰ নিজৰ কাম আছে ন, সেইকাৰণে গৈছোঁ। আমি ছাৰ, ৰখি থকা 2 ঘণ্টাৰ ওপৰ হ'ল, আমি আপোনাক ফোন মই সেইটো কৰিছোঁ। নাজানো, আপোনালোকে 2 ঘণ্টা ছাৰ, মই ফোন কৰিছোঁ আপোনাক। মই Howraghat SDO Civil asahem puthot chedothu nangji pu usuka Howraghat aro atum pen pini MLA Dorsing Ronghang aphan pinpura lo kapajirdam. Kedamtang 2016 aningkan Congress pen sorkar kacharibom ahut kelongtang Howraghat SDO Civil asahem ningkan hini bakta soselo kanghapthu. Lasi labangso SDO Civil asahem puthot ingputhusi Howraghat Subdivision angkang kedo-an asai sitame klempon nangji. Lapen BJP parivartan asorkar ahutsi kedotang asahem ta kanghapthu puke therak meme alam pusi usuka Howraghat aro atum pen ningje. আজি হাওৰাঘাট civil SDOৰ চক্ৰান্তৰ ওপৰত আজি হাওৰাঘাট ৰিজিনেল হৈ আজি হাওৰাঘাটৰ MLA Dorsing Ronghang ডাঙৰীয়াক আজি গুৰুত্বপূৰ্ণ এখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰা হয়। আমাৰ দাবীসমূহ তিনিটা দাবী থাকে আৰু আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে এই BJP চৰকাৰখনে সবকা সাথ পৰিৱৰ্তন বুলি চৰকাৰ বুলি তেওঁলোকে কয়, কিন্তু আজিলৈকে হাওৰাঘাট চিভিল SDO 2016 চনৰ পৰা কিন্তু আজিলৈকে হাওৰাঘাট চিভিল SDO কোনো ডেভেলপমেণ্ট আমি দেখিবলৈ পোৱা নাই। সেয়েহে আজি তিনিটা মূল দাবী লৈ আজি MLA ডাঙৰীয়াক গুৰুত্বপূৰ্ণ এখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰা হয়। হাওৰাঘাট ছাব ডিভিজনতো অতি সোনকালে যিটো ফাংচনিং যোনবিলাক কাম কাজ যেনেধৰণত হ'ব লাগে, ইমিডিয়েটলি হ'ব লাগে আৰু চিভিল SDO হিচাপে অতি সোনকালে ইয়াত নিযুক্তি কৰিব লাগে। আৰু মূল তেনেকুৱা ধৰণৰ আমাৰ বিভিন্ন ধৰণৰ সমস্যা লৈ আজি এখন গুৰুত্বপূৰ্ণ এখন মেমৰেণ্ডাম প্ৰদান কৰোঁ। আৰু আমি ক'ব বিচাৰোঁ, তেওঁলোকে সবকা সাথ কোৱা চৰকাৰখনে, পৰিৱৰ্তন চৰকাৰখনে, তেওঁলোকে পৰিৱৰ্তন কৰিব লাগে। তেওঁলোকে ইপিনে ঢোল ঢাল দি তেওঁলোকে টেটুফালিত পৰিৱৰ্তন বুলি কয়, কিন্তু এতিয়ালৈকে বৃহত্তৰ হাওৰাঘাটৰ ৰাইজে সকলো জনজাতি ভাষা ভাষী লোকে যোনটো ছাব ডিভিজন যোনটো কংগ্ৰেছৰ আমোলত যোনটো ঘোষণা কৰিছিলে, এতিয়ালৈকে কোনো ডেভেলপমেণ্ট আমি BJP চৰকাৰ দিনত আমি দেখিবলৈ পোৱা নাই। সেয়েহে এইটোৰ ওপৰত অতি সোনকালে গুৰুত্ব সহকাৰে ল'ব লাগে। আৰু MLA ডাঙৰীয়া আমাক কয় যে অতি সোনকালে এইটোৰ ওপৰত গুৰুত্ব সহকাৰে লৈ আমাক 7-10 দিনৰ ভিতৰত টাইম দিছে, এইটোৰ ওপৰত অতি সোনকালে এইটো গুৰুত্ব সহকাৰে লৈ কৰি অনাগত দিনত এইটোৰ ওপৰত মানে ফাংচনিং যোনটো কাম কাজ সেইটো হ'ব লাগে বুলি তেওঁ আমাক আস্থা দিছে। আৰু যদি নহয়, তেতিয়াহ'লে আমি অতি সোনকালে এইটোৰ ওপৰত আমি গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন কৰিম। আৰু গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন কৰাৰ ক্ষেত্ৰত যদি আমাক যদি ইয়াৰ ওপৰত যদি কোনোবাই যদি মানে কিবা ধৰণত যদি তেওঁলোকে ভাবিছে, তেতিয়াহ'লে এইটোৰ ওপৰত দূৰত্ব ৰাখি আৰু অতি সোনকালে এইটোৰ ওপৰত গণতান্ত্ৰিক আন্দোলনৰ পৰা তেওঁলোকক আমি হুংকাৰ দিছোঁ। Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. Birta keme, birta keme, nanglitum aphan isi birta keme. Jongsi nanglitum hem kachokimji aphan hormu hortar kelongji aphan kiri kasiksak dokok pulote, ilitum Karbi Anglong pen kangpucheng akulat M.S. Hanse Brothers Hardware along humri dam-iknon. Ladak nanglitum hem kachokimji ahormu angton pen long-ikji. Lasonsi tin, electrical items, light bulb, ceiling light, fans, board, nails, plumbing pipe, rod, coil, putty, readymade doors, Sintex, tap, wash basin pen chenglok kaprek kaprek ahormu sitame long-ikji. Lasi humri-iknon M.S. Hanse Brothers Hardware. Adim lake Dongmukak Samelangso Road near petrol pump, Karbi Anglong. Ansose kachinithuji aphan la aver kipi anumber along humri-iknon. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Pirthe angkangpi along football kapathu kachihungpik ajok penang an Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong along ta penang an football kapathu thekponlong. Lapen sorkar atum pen setame football kapathu kethek atum aphan penang an varsai piponbomtanglo. Lason apor ahut Nijang Karbi Anglong Arnam Teplong arong along ta Arnam Teplong Football Committee atum pen paterpi ponsi Karlitang Kania Inghi chikimo amen pen football tournament angdung kiti kapathupon along Federation FC Hawaipur pen Prilo FC atum angbong pathuponlo. Kapathu kejutsi apor ahut Prilo FC atum ball ipum thapsi angdung kiti kapathu chepahaipon. Laso kapathupon along best goalkeeper anong-e Prilo FC pen Jiten Tisso si chepalongponlo. Lapen best team anong-e Krokdang Langso FC Dima Hasao atum si chepalongpon. Angdung kiti kapathu along alhi sarpo aman pen Amreng Constituency VDC Chairman Baburam Teron lapen ex UPDS Chairman Monsing Rongphar atum chetongdun. Chepatilo. So, ini team angbong pen, Prilo team si goal pen hapon. Si neli ladak actually ke itum EM si chief guest nanghan. Tame EM sab VDC chairman neliphan si, sab VDC chairman si nang ladak. Si ning karong lo dak, la hini team pen tame samjin pen, chibhong ipin pen. So, final match pachun kontek labang neli. Estimate pen bang dak player atum pen tulok dak, conduct committee pen tulok, mane dak referee pen tulok, kalok pen tame neli. Ning aklong cholo lo nang. Mala ove kimi atum aphan ta Arnam Teplong along pen labangso kapathu ra so pachingthur mane non ephrang kevang kopi ne kamatha do mane itum sorkar nangpu pen. Itum sorkar pen kamatha mane itum ke labang dolo he. Mane dak itum ini ke lason planning dolo dak field bisa dak chiklam mo ila. Dak nangsi itum mesen mesen player nangsi dak nangsi amanji pulo itum dak kapathu along kam bisa me pada field bisa me mesen nai. Lapen dak Arnam Teplong area abang ke thedung. Sedang itum mathalo dak abang ke je field bisa me lapu ke hini bak nangkok. Dak ke middle cheplang dolo ma lapu. Lapu me sungguh itu lasi. Laso pejang thuri mane itum ta bor-i ponpo labang. Bor-i tu polen EM ta alam ta pulo laso alam abang je field bisa me dak me lang long ke chok tidak tahai hini. Lason ibi aja planning itum bor-i ponpo. Sir, lagi si question lo helo. Kheroni lapen Arnam Teplong kevang atovar henopik. Amat nanglitum sorkar pen kopilo la laso Arnam Teplong atovar an kamatha pon. Kalang lo holo labang ke itum ta Kheroni pen dak Arnam Teplong kevang abang lake siksak pin itum ta vangbomlo pin tame dak la argi yang lo pule motor gari cheleng lelo labang ke possible lo. Lasi ladak abang ke ini ke ini ma EM baideo kedamtang je ningje lapen MLA dak batai si vang pon ini lo. Sedang itum lam chak chipi tikang lo jak jame black topping even bang pitong ikhe tame laso aphrang rubbish abang ke. Misalnya rubbish ma thok bisa itum lam chak chipilo. Tapi ini itum neli abang ere VDC chairman chot mati. Misalnya tame itum MLA pen EM tame itum laso atovar abang rapdin pen. Laso ningkan angbong rubbish ke pakai abang ni itum chunong pon. Nomati constituency angkang jasemet pen ok kereng havar along kedo mini stadium ahem keter ke-er mate amo pavangvedet. Kedamtang penang an aningkan ke kapathu adim mate mini stadium theklongle. Pini arni BJP asorkar nangkachari pen ke ahavar ten along ta mini stadium dolo. Lasonsi Nomati constituency angkang jasemet pen ok kereng ahavar atum ta mini stadium longdunlo. Sitame longdet aphi labangso a mini stadium kelang kapangkre asonsi chemandet. Lapen labangso a mini stadium along penang an kanahok dotanglo. Inghap an sitame heno-et lapen penang an ason sitame kangbo asonsi theklong. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi pen langding poma. Labangso mini stadium aphan pusi penang an cheroktok arat atum pen karju pado. Kardom kadokave KAT News kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen arni kangsam kardom pajirlo, kardom. Tangte non neli kedo lake lakha 16 Nomati constituency angkang jasemet pen Okreng ahavar si neli dolo. Tangte pini nelitum la KAT News team pen nanghori nangkok alamthe abangke lapu henlo. Ladak Okreng ahavar kedo kedamtang aningkan ahut abangke lason indoor stadium thekponlonglelang. Tangte pini arni an abangke BJP sorkar nanghumridet pen, tangte ilitum local EM mate local MAC, EM, Ritesh Enghi akehai nangcharidet pen aphi mate dak EM nanglongdet pen aphi penang an kachingthur abang ke thekpon longlo. Tangte non abang ke ladak stadium arlo abang penang an aketer dolo lapen ladak kachonghu atum sitame dopon-o, lasi non lapen kepahingno pon atum sitame dopon-o. Tangte cameraman nelong Raikom Ronghang do, lasi nangpaklang-o. Penang an kachonghu atum do lapen dak keter sitame, keter ke-er sitame thekpon longlo. Cameraman lapu paklang pon ha. Lahenlo lahai kheriki mane lahai inghap an sitame pahingno pon laplo, lapen komat abang pulo ne. Sila arat do-an aphan sitame isi birta kehingno asonsi man pondetlo. Dak chowkidar atum do pusitame alanglitum, mane alanglitum ke duty penang an ke cheklem. Cheklem non dak nangkejui kelang kevang atum ke penang an dak kepahingno asonsi thekpon longlo. Dak sitame hala kechonghu atum abang, kechonghu atum abang dak ban penang an abang ke not sitame plok pon laplo. Plok pon laplo pulo tangte la Karbi Anglong Autonomous Council Water Resource mate Tourism Department EM nangli kopisi pupo ladak penang an abang ke kehingno pon mate thekpon long-o asonsi man ponlo. Labangso Okreng ahavar pachingthur nang penang an abang ke dak pa-develop ponji aphan ning han ponlo. Bonsitame labangso stadium hem mate khela nangpachingthur ponji aphan penang an abang ke bor-i pon labangso ahem sitame nangkimlo mate Sport Association ahem sitame dak nangkim ponlo. Nangkim pon boyfriend sitame labangso ahem kikim abang jok pon pen mate inghap kelong abang jok pon pen lason thek ponlo. Lasi lapu sitame ingkun, ingkun, lake lapu sitame maribun ta ingkun, ingkun ke han alok sitame avelo. Ta labangso mesen lapu nangkebonai thuji aphansi mate Karbi Anglong Autonomous Council mane EM mate Ritesh Enghi akehai alang batai si bang chelang pri lapen mechanic do hanghang pen mate labangso kaselam do hanghang pen nangpabonai dia ta chuningri pon ingkon. Bonsitame labangso lahai inghap kehingno pen ajoine si penang an lahai motor sitame ave, mate lahai sitame motor sitame ave mate. Tangte ladak abang ke inghap sitame avedetlo. Tangte labangso aphuthak kopisi pupo rat atum lapen la KAT News kelang arat atum do-an aphan sitame pini labangso Okreng ahavar along pachingthurji kali non abang ke kepajung thurong asonsi thek ponlonglo lapen aheng thurong asonsi thek ponlonglo. Lapen penang an abang ke ladak sitame keter ke-er, keter ke-er lapen lapu sitame kepahingno nang oi oi lapen ahavar along pachingthurji pulo tangte alanglitum kemesen kemesen asai abangsi klem nangji pulo sita pini arni an abang ke lapuson kepahingno asai abangsi klem ponlo. Lasi kadokave nangkejui kelang kevang akorte atum sitame lapuson asai abang ke klemkledet si akeme lapen dak Okreng ahavar pachingthurji pulo tangte penang an dak alon piji, alir alon pen piji pulo tangte dak abang ke kaiketa kepangthir nangji si kenangsot. Tangte pini labangso arni abang ke kepangthirji kali si non abang ke pahingno thurong. Lake kopilo mane non abang ke dak Karbi Anglong Autonomous Council EM mate Water Resource Tourism Department EM akehai Ritesh Enghi sitame ladak penang an abang ke alangli kepachethangji lapen penang an abang ke ladak labangso indoor stadium sitame alanglitum van pen aning keme pen Okreng ahavar sitame pachingthur nang ajar nang pu matha ponsi alanglitum sitame labangso stadium ahem nangkim. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang ke lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.